Dipersilakan. Terima kasih untuk banyak penyandingan. Lagi-lagi begitu juga jemaah undangan sekam kawan dua di lingkungan acara sekam sama aku yang oleh salah sekam sediakan. Sekali lagi jemaah undangan sekam kawan dua di lingkungan acara sekam sama aku yang oleh salah sekam sediakan. Juga mohon dengan kerendahan hati kepala bujang jak baya penyanding jak baya bakal bukit agar dapat menjuang dari Allah yang sangat sekam sediakan. Dan datang boleh saudara kita lihat pada saudara kita lihat dipersilakan. Boleh menjong. Terima kasih kepada saudara kita lihat. Lagi-lagi dituju ke jamaah unyi undangan sekam sekarang yang kedua di lingkungan permainan sekam sangat ngawak mengharapku yang lain sangat dulu sekam sedia apa. Berikut kepala bujang ya tiap-tiap pekon. Terima kasih. Selamat datang kita oleh saudari kita Ulfa Erna. Kepada saudari kita Ulfa Erna dipersilakan. Semakin aja. Lagi saya langsung. Ini ada kerja. Secara langsung ya. Secara langsung. Baik, terima kasih pada saudara kita Erna dan Ulfat. Lagi-lagi itu juga jamaah kepala bujang ya Pepta Pekon. Sekarang yang ada di lingkungan acara sekarang harap kemudian Allah yang di sikap sejahtera. Salam sekian. Baiklah, datang kita akan dihibur oleh bapak-bapak. Jamaah bapak-bapak dipersilakan. Ija, bapak-bapak, janji ibu-ibu. Bagaimana bapak-bapak? Ija lagi. untuk dia, celaka untuk dia. Say. Kecewa ibuku mati maut beginiku. Kecewa ibuku mati maut beginiku. Kepada adu nyata mulutmu harimau. Kepada adu nyata mulutmu harimau. Celaka namun tingkah simpati membeli benar jadi salah. Percayalah puari, percayalah puari. Pangeran tangalah kau kepada kamu nali bawanya dan disuka usia dilomati, usia dilomati. Bagi percuma cuma untuk diriku. Kecewa percuma cuma untuk diriku. Pepatah adu nyata mulutmu harimau. Pepatah adu nyata mulutmu harimau. Celaka namun tingkah sifat ni membeli benar jadi salah. Percayalah puari, percayalah puari. Drama. Terima kasih jamaah bapak-bapak. Baiklah, datang diperoleh ibu-ibu. Jamaah ibu-ibu dipersilakan. Jadi mohon kesediaan ini jamaah kepala bujang ja pagar bukit sekiranya wat di lingkungan acara kan sangat menghormat jong yang oleh sangat kami sediakan. Kami ada buka acara. Panggil rakinya. Hatiku.